Bonjour visionnaire, c'est Imagination Fun, en supposant que vous aimez nos sorties mystiques Boy In, et cliquez sur la sonnerie pour ne jamais manquer une vidéo comme cette vidéo pour nous aider à faire des histoires plus captivantes pour vous. Bienvenue dans notre récit fascinant sur Gaston, un pingouin qui aspire à devenir pilote. En Antarctique, Gaston est un pingouin rêveur qui se démarque de ses camarades. Ses amis pingouins se moquent de lui rappelant que les pingouins ne peuvent pas voler. Malgré les moqueries, Gaston reste déterminé, nourrissant son rêve chaque jour. Il passe des heures à observer les oiseaux, imaginant qu'il pourrait un jour les rejoindre dans les airs. Sa persévérance conduit à une découverte surprenante, un vieux manuel d'aviation perdu par des explorateurs. Gaston étudie le manuel avec sérieux, apprenant tout sur le pilotage et les avions. Cependant, il lui manque l'élément essentiel pour voler, un avion. Avec résolution, Gaston commence à rassembler des matériaux pour construire son propre avion. Il utilise du bois flotté, du métal rouillé et des plumes trouvées pour construire son aéronef. Malgré les défis, Gaston construit un prototype d'avion rudimentaire. Le jour de l'essai, toute la colonie se rassemble pour voir Gaston tenter de voler. Avec courage, Gaston démarre son avion improvisé sous le regard de ses pairs. Contre toute attente, l'avion de Gaston commence à glisser sur la glace. Au moment crucial, l'avion s'arrête brusquement, laissant Gaston déçu mais pas vaincu. Face aux moqueries, Gaston reste positif, promettant de réussir un jour. Son optimisme et sa persévérance lui valent le respect et la légende parmi les siens. L'histoire de Gaston nous enseigne que chaque rêve, aussi fou soit-il, mérite d'être poursuivi avec espoir. Gaston continue de rêver et nous inspire à croire en nos propres rêves, malgré les obstacles. Merci de nous avoir rejoints pour cette histoire émouvante. Continuez de rêver et de croire en vos capacités. À la prochaine pour de nouvelles aventures inspirantes. Nous espérons que cette vidéo vous a plu et que vous avez trouvé les informations partagées utiles et intéressantes. N'hésitez pas à nous laisser vos impressions et vos suggestions en commentaire, car votre avis compte énormément pour nous. Encore une fois, merci pour votre fidélité et à très bientôt pour de nouvelles aventures. Bien à vous, Fantasy Fun!